Hello, ripengrang, rimchaksoa, ia angni gitalgipa da·al salni vlog video-na. Da·alde bagan re·bae nienga. Bagan o·giparang donga. Uni gimin bagan re·bae nienga. Chinga tong·saonade gari man·baa. Indiba tong·sao gariko doneming ja·chi re·baejokmo. Neng·a. Bagan o·giparangna cha ra·baenga. Angade jakrare re·baenga indiba angni nogipa ra·angsojok. Da·o angni baganko na·simangna mesokatgen. Guerang mairokkommo. Re·bagijan ru·utengaha. Ia bilside re·baan re·baja, da·osa re·baenga. Mijaba gipinrangkosa ong·ata. Aro da·oba gipinrangkosa ong·atenga. Hajira ong·atenga, dikemingbana. Angade an·tangde re·baja. Lekin chako rite basakbade bisongo on·ataia. Basakbade an·tangan ra·bae on·enga. Da·ode an·tangan ra·bae on·enga. Angaba re·bae niengamo. An·tang bagankoba nikna sika. Uni gimin re·bae nienga. Urakpile chel·a. Tong·saona gari man·baeming namaia. Chel·obani bang·gijasan re·banangaia, kilometer 1.5-rang ong·gen. Ba donako meter 2-rang. Kilometer 2-rang ong·naba donga. Manderangni a·baba donga. I·ching silenga. Ia, manderangni a·ba. Sweater ganesa re·baengjok sal ding·ani gimin. Sal ding·oba sweater ganaiakon ingen mo. Indiba sal ding·ani gimin sweater ganbaa anga. Chi ka·na kenenga angni nonode ia. Dike napirang re·na nanga. Chi donga, chiring. Io angni nogipa. Hai re·bo gitan joljol. Rama re·gipa dongjaeming, ramarangan. Ua dongja da·nang. Bagan sokbaaha da·alde. Bagan o·tokenga. Ba, io bagan ramako o·jakon re. Sawa o·gen da·ning. Io bagan i·baa. Bagan rorame mesokatna na·songnamo. Nibo ripengrang. Angni bagan ian. Chonchonenga guean. Io bagan sili ong·ade, na·songni bagan ong·a. Mitela. Na·songni sili bagan ong·ani gimin mo. O·gijagipan bang·aia. O, kosakchinan. O·gijagipan bang·aia. Da·alsa first o·chenga. Ia bilsi bon·anikode. Nikatengama ripengrang, angni baganko, mairokkom angni bagan mo. Da·ode na·simangba nikataha. Ge·mit dongode angaba ge·aba. Me·gongba bibalengaha nibo. Season sokani gimin me·gongrangba bibalengjokmo. Ni. Nikahamo ripengrang angni baganko da·ode. Kosakchide gue sea bang·ana. Da·o bagan o·giparang mesokenga, aganenga. Dikemingde da·alde angni baganko na·simangna mesokatahamo. Dikeming da·alni video-kode donainaha. Bye bye ripengrang.